Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq ma. Nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq tae pyawr laf mae. Teulof-aer maqbi pyawr laf mawr mya. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, ngaq saqlaq ghawrmawr laer mr dan ma. Khoerngae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghovshaw parpar-anr jawr-eu aqpiq tiq ghaq aer-eu, Saqlaq-or, guiqlanq yale mir-a. Ngaq yawqmir navluf narhaq luf ma. Saqlaq-or, ngar maqshir nmr kaq keuvni bidov de laer aernaeq laf-euq mae. Teumirnae laqkhaq caer mir-a, piq-or, Miqyaer-euq guiqlanq yale luf-ur laer aernaeq-euq ma. Teumirnae narhaq luf-eu tsawrhaq deuq yawqghaq navluf guiqlanq yale taef-a de. Aqpiq heughaq lof-aer nawmaf khawf yawqjawr yawqnavluf narhaq-awq laer ghaq bifnaeq-eu ma. Nymq-mr heugar nae nar, tiqkawv lof-aer-euq Miqyaer-euq dawqkawq-anr par narhaq geuf ma de. Narhaq sher. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Yawqnan yawqnavluf dovlar luf-eu lof-aer, iqnan khawf heu yamq-anr par tanq joelar-awr nae, yawqghaq navluf-eu maeqshi yawzeu baw-eu lafkhoer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Yeqsur kakhof nya-eu garkawv deuq maeqnaeq ma. Yeqsur kakhof nya-eu garkawv heu-aq, iqnan aqduimaf iqbax yaq pyeufluf-eu mirnae, aqdui iqbax lafkhoer shirluf gar daef-eu saflar siq-anr aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr, Yeqsur kakhof le-euq mae. Tsawrhaqzaq ghawrmawr shirnya nga laer-aq, saflar maqshir nyani yashaq yayanq-eu jeq-anr nae bibuq bi law-ir-eu gharduq, Yeqsur aqdui-anr gaq-awr kakhof le-euq mae. Teumirnae, iqnan muiq-eu jaq-eu saflar daef-eu jeq bi yanya ni, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqkawq heudeuq maeqnaeq-awr bisiq bigaq-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui daef ngae nae Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, noeqtmq duq tiqjeq maqjav-a. Noeqshaq-eu jeq, myavbir dov-eu jeq, khanqlanr-eu jeq, nuima cawv-eu jeq hawr-eu, aqcawq-anr muir, aqcawq-anr myavnav-eu jeq, noeqtmq duq maqjav mirnae, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu jeq taef-aer, tovtov-aer naef-eu nuikhanr, naef-eu nuinoeq taef-aer, mrmr-aer daef-eu lafkhoer zir yajir-eu mae. Miqyaer-anr maqsiq nya nar, nuisar of-eu jeq maqya nya-a. Noeqtmq-eu jeq maqya nya-a. Tsawrhaqzaq heuzir taef-aer daef-awr jir mae. Khardaef khoerkeuvni aqjeq khawf mrmr-aer sarsar-aer daef ma laer noeq-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Teulof-aer noeq-awr mr-eu yawlaeq mae. Heuzir taef-aer daef-awr maqjir-a siq. Nawq-euq saflar zir tiqzir parya daef-euq mae. Saflar zir yadaef-eu-aq, shir-eu nar-eu maqpar jav mae. Teumirnae, tserdov-eu tsergeuf-eu aryamq daef ngae nae mae. Daef ngae nae mrpaq sarpaq-aer ghae-eu jeq yamr mae. Nawr daef ngae nae yanoeq caev mae. Ngar Yeqsur-anr ghoe ma, Yeqsur-anr jan ma laer yanoeq caev mae. Arhu jawr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr pov-eu, noeqngae maqdov ni ghae-eu tiqjeq nav-anr tanqpuq nar, teujeq Miqyaer nga laer noeqkhav lef-awr, noeqmaq khavlef-awr, khoerjeq-anr uqduq tanqtanq-aer lawr-eu shaer-eu mae. Nymq-mr jawr-eu deuq khawf, tiqkawv ngar tawr, yawqha-euq aqda aqma nae tawqka lef-eu lof-aer taef-aer tawq-eu mae. Yawqha-euq maeqshi tanqpuq-awr zanqler paq-aer ghae-eu tiqjeq nav-anr yamawr nar, teu-aq, Miqyaer ngar laer shawr-awr jan-eu mae. Tsawrhaqzaq heu-aq, maeqhu maeqnanq maqsar noeq nya-eu baqdanae, uqduq tanq-eu yawrma-aer tanqlaeq-eu nga. Teumirnae tsawrhaqzaq ghawqmyani Miqyaer maqngeur-eu gar uqduq tanqlaeq mae. Mirtsaq khoertav Miqyaer laer aer-eu ghawqmya jeq jawr, ghawqmya jeq jav mae. Tsawrhaqzaq nae sawr-awr tanqlaeq mrlaeq-euq mirnae jav-eu mae. Zanqler paq-aer ghae-eu tiqjeq-anr yamawr nar, Miqyaer laer sawr-eu beutawr, teumirnae yawlaeq mae. Mirtsaq heu khoertav yawsanr ghawqmya jeq-euq yawsanr jawr mae. Aerkhawf, Miqyaer maqngeur-a. Naef-euq yawsanr, yawhaiq yawsanr, mawrjaq mawryur yawsanr taefmae. Teumirnae yanr-awq, yawmuiq-aer tsermr-awq. Miqyaer laer aer-eu marmarni ghae-eu Miqyaer-aq, mq khawr-eu mir, nanrma bala aqguir khawr-eu khardaef kharjawr nya-eu jeq jircuqni-anr bae-euq ghaq taef-aer Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae, heughaq-anr pov-awq. Heughaq-anr uqduq tanq-awq. Aqyawf-aq, nawq-anr ghawqshaq gaqnya duidui-eu ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mq khawr-eu mir bae-euq Miqyaer ghaq-anr povmawf nar, narhaq sher. Ngar maeqnaeq nya. Jarlif-anr pov-awq. Jarlif guihaw sher. Jarlif lafkhoer anr-eu lof-aer mr nar, narhaq geuf nar, marmar ni ghae-eu Miqyaer ghaq-anr pov-eu mae. Aqdui Miqyaer-anr povmawr nyani, Miqyaer yanrdawq khofdawq deuq biftaq-euq mae. Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, nawq-euq Miqyaer ma. Ngar maqngeur nar, Miqyaer nuighaq nawmaf taqbi jawr. Tanqpanq aqma mawrkawr taq taev, uqduq khawf taq tanq laer, Jarlif lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-awr, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq yawkaq-anr tsawrkaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Aqyawf-aq, tsawrhaq pyeufle-euq Yeqsur Kali mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 8 yawnyir 5 hawr-eu 9 lafkhoer aer-eu, mq khoertav maqaer, mirtsaq khoertav maqaer, Miqyaer laer aqcawq kurluf-eu Miqyaer ghawqmya ghaq jawr mae. Aqdir aernar, aqyawfmaf Miqyaer deuq hawr-eu yawsanr deuq ghawqmya ghaq jawr mae laer aer-eu mae. Aerkhawf, marmar ni ghae-eu Miqyaer tiq ghaq taef mae. Aqyawf-aq, aqdui-euq Aqda mae. Aqyawf-anr nae yawqjeq navluf pyeufdov lar-awr, aqdui khawf aqyawf-euq gharduq daefluf ma. Aqdui-euq Sanqpaq khawf tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Aqyawf-aq, Yeqsur Kali mae. Aqyawf-anr nae yawqjeq navluf pyeufdov lar-awr, aqyawf baqdanae aqdui daefluf ma. Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 26 yawnyir 10 lafkhoer, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Nawmaf uqduq tanq-eu laer tanqpanq aqma mawrkawr taev-eu maqaer, khaqlo khawryeur katur-eu maqaer, khaqlo-anr janqtaf nae mawrkawr tafdov-awr nae maqaer, taqjanr. Ngar taef-aer nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Nawmaf ngaq-anr taef-aer yawzeu baw-awr uqduq yatanq mae. Ngaq-euq yawrdawq khofdawq-anr nawmaf narhaq geuf-awr yawdaef daef nar, jaqlav ghovcaer deuq bimuiq lar-awr, arsiq arbawr deuq arsiq bisiq lar-eu gharduq aryamq tsaqtsaq ni uqyaer bi yaerle ma. Nawmaf jaqlav ghovcaer yadui dui le-eu mirnae, aqgaf arsiq pyav yamq-anr keuvni caer yalav luiluf gar keuv-awr, siqyoeq saeq-eu yamq-anr keuvni aqgaf arsiq yapyav yapyav-aer yajawr taef-a. Yawqha kharjaq mawf-eu jeq tiqbyan tiqlof jav-awr, guv-eu gav-eu jeq-anr khanqlanr khar maqya ni, nawmaf nawmaf-euq mirkhanq lafkhoer sarlaevni yajawr taef-a. Mirkhanq sar-eu jeq ngar nawmaf-euq khoertav bi keuvle-awr, tsawrhaq tiq ghaq-anr-iq guvkhar maqya ni, nawmaf yayuf yajawr taef-a. Mirkhanq khoerkhanq lafkhoer khaq-iq-eu jeqzaq deuq-anr khawf ngar lavbyov-awr, guirdeuv-eu jeq khawf maqjav ni bipyeuf-ir taef-a. Nawmaf-anr muir-eu deuq-anr, nawmaf tae-awr nawmaf-euq micaer uqmov aqyawfmaf saf ghawrli taef-a. Nawmaf tsawrhaq ngaq ghaq aqcawq 100 ghaq-anr ghaqler-awr, nawmaf tsawrhaq 100 ghaq aqcawq 10000 ghaq-anr ghaqler taef-a. Ngar nawmaf-anr guiqlanq bif-awr, nawmaf-euq zaqdeuq bijeuq bi ov le ma. Ngar-aq, nawmaf naeq-aer jaqtaq-euq sarjax-anr yif ma. Nawmaf mrjaq khawf dawr-eu yale duidui-eu mirnae, caer shuif keuvle ngae, caer oer yatanq jaev gar keuv taef-a laer, Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr, aqdir daefcaw mrcaw nar, Miqyaer-aq, aqyawf nae aertaq-euq sarjax aqyawf mrbyan-awr guiqlanq bifkeuv-eu mae. Arhu jawrdzeur laf-euq Kalizaq deuq-anr taef-aer maqngeur. Nymq-mr jawr-eu Kalizaq deuq-anr khawf, aqyawf-euq maeqnan cantae-awr daef-eu deuq khoertav khawf guiqlanq bi keuvle-eu mae. Nymq-mr heugar nae nar, cirkhmq yawshaef-eu garkawv paraer tawq ma de. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, mirtsaq-euq yawshaef ma. Ngaq-euq maeqnan lar-eu tsawrhaq yawyanr lafkhoer maqya can-a. Saflar-anr bidaef lar-euq yawshaef aqyawf-euq lafkhoer anrlar taef-a laer aer-eu mae. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf mirtsaq-euq yawshaef mae. Yawshaef byaq-awq. Khoerlof-aer mr nar, nawmaf mr-eu yawmuiq jeq-anr aqcawq yamawr ngae, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr jaceuq taef-a laer aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawshaef yawmuiq-aer byaqni aqjox-aer yajanr ta. Cirkhmq yakeuq dof mae. Cirkhmq-anr cir yadawv anr-eu mae. Cirkhmq yalav shawr-eu mae. Cirkhmq ciqtaq duq-anr ya ciqtaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cirkhmq yakeuq dof mae. Maqkeuq dof nar, yawqhar yawqha maqdof lar nya-a. Teumirnae, lafnyir paw tiq ghaq nae yakeuq dof naeq-eu lof-aer durni, aqdui yawqhar yawqha maqdof lar nya-a. Mirtsaq-euq yawshaef pyeuf-eu uqdzan, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae taef-aer, aqyawf nae bi keuq dof-awr nae taef-aer, aqdui khawf mirtsaq-euq yawshaef pyeuflar nya mae. Aqyawf-euq lafkhoer daef-eu jeq anr-eu mae. Daef-eu khoer-aq, tsawrhaq-euq yawshaef mae. Yawshaef khoer-aq, yawzanr lafkhoer byaluf mae. Yawzanr-aq, yawshaef khoer-anr maqgha ler-a laer, Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 4 hawr-eu 5 lafkhoer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cirkhmq-anr cir yadawv-eu mae. Cir maqdanq-eu cirkhmq-aq, cirdu taef nar-aq, maqkeuq dof nya-a. Par keuq dof-eu khawf, cir maqdanq-eu mirnae tiqkhaeq nar, puivdzaq jir shaw-awr miqkhaq shaw iq-eu mae. Teugar durni, aqdui-euq lafkhoer Miqyaer-euq cir, Miqyaer-euq saflar tiqbyan ni maqjawr nar, cirkhmq-anr cir maqdanq-eu mirnae, miqkhaq ir-eu lof-aer luq-ir ser-ir shaw-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq cir, Miqyaer-euq yawsanr tiqbyan ni yabi jawr mae. Miqyaer yawsanr tiqbyan ni jawr-eu tsawrhaq taef-aer ghawqmyanrni dof nya-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 1 yawnyir 8 lafkhoer, Yeqsur ghaqkhaer deuq-anr aernaeq-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav oekeuv ngae, nawmaf baoq ya taef-a. Khoernar, nawmaf mqdzer mirdzer keuvni ngaq-euq sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer aernaeq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 4 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav jawr-eu mae. Khoermirnae, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bimaeq-eu laer aqyawf ngaq-anr cir shaevdav naeqlaf-eu mae. Paftawf taq-eu tsawrhaq-anr pyaeqnaeq-eu garkawv, myavbaef baef-eu tsawrhaq myavnuiv mawrlar-eu garkawv, dawqmaeq maeq-ir-awq laer aqyawf ngaq-anr khaerlef-eu mae. Khoeruqtaf, khaeq-eu khav-eu gar yadaq luf-eu tsawrhaq-anr bibuq ir ni, Sanqpaq Miqyaer dawq ngaeqghae naeq-eu arkhof tiq khof-eu garkawv dawqmaeq maeq ni aqyawf ngaq-anr khaerlef-eu mae laer aer-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq-aq, ghoer-eu gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaqnya-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax yif-eu, nuinanq nuiyu anr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae nawmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq. Daef-eu ghawrmawr, yawmuiq yawshawr ghawrmawr hawr-eu Miqyaer nuima tsaq-eu lawrnaeq-eu jeq aqyawf-anr anaeq-awq. Heulof-aer janr-eu jeq-aq, uqduq tanq-eu yanr mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq yaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf. Nuima yawshuif par-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, tserpav nyalar taef-a. Muiq-eu jeq, byan-eu jeq hawr-eu, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Miqyaer ngaq-anr bifnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu yawqghaq navluf-anr ngar heulof-aer aer-eu ma. Yawqha-euq garkawv sharnoeq sharsawr paq-aer ghae-eu uqtaf, taq sharnoeq. Miqyaer tiq ghaq sair tiq ghaq-anr jan-eu jeq bifnaeq taq-eu lof-aer, yawqha-euq garkawv sharnoeq sharsawr paq-aer ghae-eu lof-aer taef-aer sharnoeq sharsawr laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cirkhmq ya lavshawr mae. Aqjox-aer ya lavshawr ta. Cirkhmq maqmuiq maqshawr nar, miqdzaq yawmuiq-aer maqdof bya nya-a. Teugar durni, aqdui khawf daefzir maqshawr nar, yawshaef yawmuiq-aer maqbya-a. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 7 khawr-eu 9 lafkhoer aer-eu, Miqyaer yawshaef lafkhoer jawr-eu lof-aer, aqdui khawf yawshaef lafkhoer yawdaef daef nar, aqdui tiq ghaq tirghaq cawqcawq taef-a. Khoeruqtaf, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur Kali-euq siq aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf luf mae. Aqdui iqbax maqanr laer aernar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-awr, yawtsaq yawdawr jeq aqdui-euq lafkhoer maqanr-a. Aqdui yawqha-euq iqbax-anr yawqha aerdov nar, aqdui-euq iqbax-anr aqyawf pyaeqnaeq laf-awr, maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeq ma laer aqyawf nae aertaq-euq dawq khoerdawq if-awr yawtsaq yawdawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cirkhmq ciqtaq duq-anr ya ciqtaq mae. Aqjeq mirnae, yawshaef byagar yawqghaq navluf yawmuiq-aer mawrnya ni ya ciqtaq-euq mae. Yawshaef bya-awq. Javduq javya-anr maq ciqtaq ni bijav-eu cirkhmq-aq, yawshaef arnavni bya khawf, aqcawq maqmawr nya nar, aqjeq gardanr coeq-eu. Teulof-aer durni, Kalizaq tiq ghaq yawshaef arnavni dof bya nya khawf, teulof-aer pyeuf nar, gardanr maqcoeq-a. Javduq javya-anr maqjav-eu maqyif-eu cirkhmq hawr-eu, Kalizaq yawshaef arnavni dof bya nya khawf, gardanr maqcoeq-a. Cirkhmq dof-awr baryaq-anr ciqtaq-euq laq, maqngeur nar, khavpuq nae moqcanq taq-euq laq laer janr nar, tiqjeq-iq gardanr maqcoeq-a. Teulof-aer tiq ghaq-iq maqjanr haw-ar. Khar urlar-eu tsawrhaq dawqtawvluf yawshaef-anr yamawrni yawgor-anr ciqtaq-awr, bibya-awr bimawr-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jeular ngae nawmaf yawzanr pyeuf-eu khawf, nymq-mr Sanqpaq Yeqsur baqdanae yawshaef pyeuflar-eu mae. Yawshaef-euq zaq lof-aer daef ghae-awq. Yawshaef-aq, yawmuiq yawqjeq navluf, yawtsaq yawdawr yawqjeq navluf hawr-eu, marjawv ni ghae-eu yawqjeq navluf-anr bidov lar-eu mae. Nawmaf Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya larni laejae-awq. Yawzanr-anr taf-eu mr-eu shar-eu deuq-anr tiqpawf-iq taqmr taqshar, gardanr tiqpawf-iq maqcoeq-eu gar khoerdeuq arnavni khaqyeu nga laer bidov lar-awq. Aqyawfmaf nae baryaf-anr mr-euq garkawv deuq-anr aqdui jaq-eu taef khawf, shafdawr kharya-eu mae. Aqgeu jeq-anr khawf yawshaef byanaeq nar, khoerjeq byacaevni dovlar taef-a. Byacaevni khar dovlar-eu jeq-aq, yawshaef mae laer aer-eu mae. Teubaqda nae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teugar durni cirkhmq-aq, dof nar, baryaf-anr ciqyaf-eu jeq maqngeur-a. Yawbya-anr yawgor-anr ciqtaq-awr, yawqghaq navluf bimawr-eu jeq mae. Teugar durni, Kalizaq yawqghaq navluf cirkhmq-anr dur-awr, cirkhmq-euq yawshaef bya-eu lof-aer, Yeqsur Kali-euq yawshaef khanqsaer yabya dovnaeq-eu mae. Kalizaq geuf-eu khawf, Yeqsur Kali-euq yawshaef khanqsaer cirkhmq bibya-eu lof-aer maqbya dovnaeq nar, tiqjeq-iq gardanr maqcoeq-a. Aqcawq Yeqsur-euq garkawv maqsiq maqmawr lar nya-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiq ghaq tiqjeq mrshaq nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqghaq nar, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur uqshiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer banqhuiq Sanqpaq ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Yeqsur kamq shir-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur.